Lero pa Nyasa VoiceBox, pamene nkhani zimakhala za ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi, tafuna tikubweretsereni mawu a Akatakwe. Akatakwe amachikonda chipani cha United Democratic Front, UDF, ndipo iwowa ali ndi chenjezo kapena kuti uthenga opita kwa aliyense amene akufuna kumalankhulira chipani cha UDF. Akuna kuti mukamalankhulira chipani cha UDF, chonde musamaphatikize kumakometseranso zipani zina, makamaka chipani cha Democratic Progressive Party, DPP. Uthenga wawo makamaka koma lero ukuoneka kuti ukupita kwa achamuchita a Richard Chimwemwe Mphepo. Ndikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti Akatakwe akuti bwanji pa nkhani imene. Ndipo akamaliza, timafuna tikupempheni kuti ayi, musangochoka, muyike maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Maulemu apite koyenda kupita maulemu. Dzina ndi lomwe lija, Katakwe. Ife monga achipani cha UDF, titakhala pasi takambirana kunena kuti ngati pali ena amene akufuna abwere kuti aziyankhulira chipani chathu cha UDF, ali wolandiridwa kwambiri, koma posatira ndondomeko iyi imene ndi ifotokozera papayi. Munthu aliyense oyenera kuyankhula chipani cha UDF asayamikire chipani china chilichonse kupatulapo chipani cha UDF. Ameneyo ndiye ovomerezeka. Asaphatikize, chifukwa mumvesese bwinobwino pamenepa. Tili ndi, ndipereka chitsanzo chomveka bwinobwino kwa nonsenu, chifukwa ine sindibisa, ndimafuna mumvesese bwinobwino. Ndine osiyana ndi anthu enawa. Tili ndi abwana Richard Mphepo amene anasiya zoyipa kubwera ku chipani cha UDF choyeresedwa, kumachiyankhula chipani imene cha UDF, koma akudabwisa kwambiri zinthu zawo mmene akuchitira. Akumayamikira kwambiri chipani cha DPP, akateronso ayamikira chipani cha UDF. Zinthu izi ndi zinthu zoti zikumativuta kwambiri kuzisatira bwinobwino, chifukwa dima umadana ndi kuwunika, dima umadana ndi kuwala. Nde choyipa ndi choyeresedwa ndi zinthu zoti sizingakhalirane pamodzi. Anthu akamaona bwana Richard Mphepo akamayamikira chipani cha UDF, anthu amatenga ngati iwo aja ndi a UDF. Pamene a Richard Mphepo amayankhula chipani cha DPP, anthu amatenga Richard Mphepo ngati a chipani cha DPP. Ndiye lero ngati adasankha iwo kusiya kuyankhula chipani cha DPP kuti bwera kuti aziyankhula chipani chimene cha UDF, sikoyeneranso kuti azichiyankhuliranso kumachiyamikiranso chipani cha DPP chimene iwo adachisiya, chifukwa DPP ndi chipani choyipa kwambiri. Izitu ndikuyankhula pa chifukwa choona kuti ife amene tikufuna kumayankhula chipani cha UDF tiyenera kuwauza anthu za zoyipa za zipani zina, maka chipani chimene cha DPP, chifukwa ndi chipani chimenenso chili choyipanso kwambiri. Nde ife amene tili anthu a chipani choyeresedwa tili ndi mwayi waukulu kwambiri kuti tili mu chipani chimene choyeresedwa, kusiyana ndi zipani zina zodesedwazi ngati chipani chimene cha DPP. DPP ndi chipani chodesedwa, UDF ndi chipani choyeresedwa. Ndiye ngati wina akupezeka wa UDF kumaphatikiza chipani choyeresedwa kumachiphatikiza ndi chipani chodesedwa cha DPP, ndikuona ngati ukukuku ndi kulakwisa kwakukulu kwambiri, chifukwa dima umadana ndi kuwala, tambala awiri salira khola limodzi, ndi kusokoneza zinthu kwambiri. Ife tikamabwera pano kumayankhula zoyipa za chipani cha DPP, timafuna kuti anthu ena amene anagwidwa pa ukapolo a UDF, amene ali pa ukapolo ku DPP, achoke kumene kujako ndipo azindikire kuti DPP si chipani chabwino, abwerere ku chipani chawo chabwino cha UDF, chipani choyeresedwa chimenechi cha UDF. Ndezulo ndinakwiya kwambiri kuti a ndinanena pana kunena kuti anthu ena amene simukubvana nane mungathe kundichosa m'magrupu. Ndidayankhula zimenezo chifukwa choona kuti anthu ena, mukaona anthu ena amene akumaphatikiza zinthu ngati zimenezi, kutenga chinthu choyeresedwa ndi kutenga chinthu chodesedwa cha DPP, chipani cha DPP ndi chipani cha UDF, ndikumaziyankhula zipani zimene kumaziyeresa zipani zimene jazo, ndikuona ngati kumenejo kusokoneza kwakukulu. Nde ine ndi kumasusana ndi anthu ngati amenewo. Nde anthu ena sakumandionera kukondwa kwambiri, sakumandionera kukondwa kwambiri chifukwa choti ndikumayima pa chilungamo kuwazuzula anthu amenewo. Ndipo ine chachikulu chimene ine ndikufunisisa chakuti anthu amene mwabwera mwazipereka kuti muziyankhula chipani cha UDF choyeresedwa, musaphatikize ndi chipani chodesedwa cha DPP kumachiyamikira. DPP isaoneke yabwino kumbuyo kwa UDF. Zimenezo ife a UDF takhala pansi takambira kuti sitikufuna khalidwe lonunkha ngati limenelo. Tonse tikufuna kosusa boma. UDF ikufuna kosusa boma, DPP so ikufuna kosusa boma. Ndiye pali anthu ofuna kuvotera zipani ziwiri zimenezo. Ndiye ngati sitikuwauza anthu zokhuza na kuyipa kwa DPP, anthu avotera bwanji? Abwera achiona bwanji chipani chathu kuti ndi chabwino? DPP ndi chipani nonse mukuziwa kuti ndi chipani choyipa kwambiri. Chifukwa amanena kuti ifeyo tili kosusa boma, tiyeni tonse tisamayalusane iyayi. Wakuba ameneyo, iwo wina wakuba, iwe wosaba, ndi akukuuza kuti osaululana kuti ndife akuba. Ndi nkhani yoveka, akuluakulu, imeneyo ndi nkhani yosamveka. Pali juga pamenepo imene kuyendedwa pamenepo popo. Mupamvesese bwino, mupaonesese bwino, pali juga imene kuyendedwa pamenepo. Ndetu madabwa anthu ena amene anabwera ngati oyankhula chipani cha UDF, ngati awo amene ndikuwatchula pa bwana Richard Mphepo, akamayankhula chipani chimene cha ucheni cha UDF, amabwera kumachiyeresa chipani chimene cha DPP, kumene kuli kuononga zinthu, kuononga zinthu kwambiri kumeneko. Ndiye ngati abwana Richard Mphepo simunakonzekere zoyankhula chipani cha UDF, anthu oto amakukondani ku UDF, ndipo anthu akukufunani kwambiri kuti mutamayankhulira chipani cha UDF, chifukwa mumayankhula bwino kwambiri mwamphamvu muja. Koma mukafika pa nkhani iyi yophatikiza iyi, apopo anthu ambiri akumakudani kwambiri. Ndiye ngati muzipitiriza zimene za bwana Richard Mphepo, mungosiya kuyankhula chipani cha UDF, kusiyana ndi kuti muzichiphatikiza ndi chipani choyipa cha DPP. Ine usiku ndi usana ndili pano kuwombola pa ukapolo anthu amene anagwidwa ku chipani chimene cha DPP, ndipo ndili pano kuwauza anthu zoyipa za chipani cha DPP. Inu ndiye muli pamenepo kuwauza anthu za ubwino wa chipani cha DPP. Mukuona pali kukhala kusiyana kwakukulu kwambiri pamene popo, pakukhala kusiyana kwakukulu kwambiri. Wina akufuna awombole anthu pa ukapolo ku DPP, kuwauza kuti Farao ameneyo ndi munthu woyipa kwambiri. Inu muli pano mu dzina lomwe la UDF, mukuligwirisira ntchito dzina lomwe la UDF kumachiyeresa chipani chimene cha DPP. Kodi anthu osatira amve ziti? Anthu pamene popo amene akumatisatira atole ziti? Wina akuwombola anthu pa ukapolo powauza anthu kunena kuti muli nayo yoti ndi Farao, chifukwa anthu ena ajato sakuziwa. Anthu ena aja ndala ziyamba popano sakuziwa kuti DPP inapha anthu okwana 22 kupotoko, sakuziwa kuti DPP inapha malobino ma 100 ma 100, sakuziwa kuti DPP idapha banja lonse la Tambala kuwawotchera moto, sakuziwa anthu amene ajawo kunena kuti DPP idapha Isanja Unju, sakuziwa anthu amene ajawo kuti DPP idapha Kuleya Lule, chifukwa choti adali ndi maumboni okhuzana malobino. Sakuziwa kuti anja Unju a Robert Chasowa anaphedwa ndi chipani chimene cha DPP. Anthu ache sakuziwa zimenezo. Nde wina ali apo akuwauza anthu kumene kuja kuti asiye kumene ena azuka. Ngati ineyo Katakwe, ndi amene ndikumawuza anthu zakuyipa kwa chipani cha DPP, ndikuwauza anthu kunena kuti siyani chipani cha DPP ndipo bwerani ku chipani choyeresedwa cha UDF, pamene inu mukubwera muzina loti mukuyankhula chipani cha UDF, mukuwauza anthu kunena kuti osamatokonezana ndi a DPP chifukwa choti tonse tili kosusa boma. Kukhala kosusa boma tu limodzi sikuchitira zinthu limodzi. Chifukwa tili kosusa boma, ena ali kosusa boma chifukwa tisadayendesa dziko libwino, pamene ena ngati chipani cha UDF chili kosusa boma chifukwa choti chidaukiridwa ndi mtundu wina wa anthu umene umafuna kuti dziko lino likhale la sankho. Chifukwa UDF sidaluze tu pa mavoti, sidachoke bomamo ndi voti, koma idachita kuukiridwa. Adachita zimenezo ndi anthu awa a DPP wa. Dziko lathu la Malawi, sankho kuyambira democracy, mu nthawi ya democracy, italowa democracy, kuyamba kulamula ulamuliro wa chipani wa zipani zosiyana, wa zipani zochuluka, UDF itatenga bomali, sankho ku Malawi inatheratu. Ndipo tinaona boma la UDF muli Achewa, Atumbuka, Angoni, Alomwe, Ayawo, Atonga, Asena. Komatu itabwera DPP, mitundu yambiri sina kunapezeka tu. Inu sikunapezeka kuti nduna ya Chitonga tu, nduna ya Chingoni, nduna ya Manganja sidapezeke kotu. Koma mu nthawi ya UDF kunali zinthu zosangalatsa kwambiri, maudindo amayenda mokomera wina aliyense. Koma atatenga ulamuliro kwapasa a Bingu, ataona kuti sankho lawo siligwira bwino, afuna kutukula Alomwe, Adachosachosa adayikayika maudindo ofunikira walomwe okhaokha, anthu onse kukhala zisilu. Zimene amazuzula anthu ena ku UDF ko, kuzuzula kumene kuja kudali kwalakwira Bingu. Anthu ena a ku UDF mungati acheya amene safuna dziko muno zinthu za sankho, atazuzula a Bingu kuti iyayi, inu musaliwononge dziko limoteromo, musadzale mbewu iyi yonyasa iyi ya sankho iyi. A Bingu pajatu mbewu imene amazala pamenepo, tivane bwinobwino, amazala mbewu ya sankho, amayika m'maudindo alomwe okhaokha. Alomwe okhaokha ndi amene amakhala pasogolo. Ndiye acheya amazuzula zimenezo. Kuzuzula kumene kuchako, acheya adasanduka ngati wolakwa. Wapa anawuza kunena kuti wapakali alasali zabelo. Nthawi yomweyo sipanachedwe Bingu adatuluka kuwukira chipani cha UDF ndikupanga chipani chawo chimene adali nacho kale, kungosintha dzina kukhala DPP. Ndi iyi lero lino ilipoyi, imene yakhale kupanga zinthu zoopsa, imene yakhale kupanga zinthu zonunkha, imene yakhale kupanga sankho ku Malawi kuno. Ku Malawi ngati kuli chipani cha sankho, pa namba 1 ndi cha DPP. Ngati kuli chipani chakupha, pa namba 1 ndi cha DPP. Kuzuza Amalawi maufulu. Olo wina wa DPP lero lino akamanata auchene a MCP akwamanga anthu ena a DPP pa nkhani za ndale zaboza zimene zija, milandu imene akwamangira Gangata, milandu imene akwamangira Chisale ndi milandu imene adamangira iwo a DPP kwamangira auchene a Lucius Banda. Ndiye palinso milandu ina yongoapekera anthu, kungoapekera anthu milandu yoti yosakhala milandu, kuyipangisa kukhala milandu. Acheya adamangidwapo. Atupere Muluzi kungopanga msonkhano palilongwe adamangidwa. Ndiye inuyo mungandiuze kuti kodi Atupere Muluzi, wina alisazifunse payekha payekha, kodi Atupere Muluzi anali akugwira ntchito unduna uti pamene amamangidwa ndi DPP? Kapena boma mwa anali akugwira position iti pamene amamangidwa ndi DPP? Atupere Muluzi anamangidwa ndi DPP. Bingu adamumanga Atupere Muluzi. Ngati simukudziwa zimenezo, nkhanza zimenezo za chipani cha DPP. Ndiye chifukwa cha mgwirizano umene udachitika pakati pa, chifukwa anthu a UDF ndi anthu osadzikonda, magazi amene aja ndi magazi abwino a chair, adapitanso kumene kuja kokapanga mgwirizano ndi chipani chomwecha cha DPP chija, kumene anthu ena asakamira kumene kujako. Anthu ena asakamira kumene kujako chifukwa cha mgwirizano umene uja, anthu a UDF. Nde ine ngati Katakwe ndili pano kufuna kuwombola pa ukapolo anthu amene asakamira ku DPP, kuwauza anthu zakuyipa kwenikweni kwa chipani chimene cha DPP chi. Ndiye pakubwera inu kumakhala ngati DPP ja mukuyiyeresa mu zina loti mukuyankhula chipani cha UDF. Nde ife ngati ku chipani takambirana kuti abwana Mphepo, simukukwanira kuyankhulira chipani chimene cha UDF, ndipo musiye kuyankhula chipani cha UDF. Ngati mwakhozeka kuyankhula chipani cha UDF, siya zomayamikira chipani cha DPP. I utenga upite kwa wina aliyense amene aziyankhula chipani cha UDF. Ngati muziyankhulira chipani cha UDF, simukuyenera kumaphatikiza kumayamikiranso chipani cha DPP. Uthenga uwu uveke kwa wina aliyense. Pali mbuli zina za anthu, chifukwa chakusamvesesa, chifukwa chakusazindikira umbuli, akumanena Akatakwe akumalakwisa. Ayi, ine sindikulakwisa. Ndikanakhala ndikulakwisa, sibweza anthu ambiri m'magrupumu atakwera ya ine, chifukwa anthu ambiri tu akwera ya ine. Ndeti ndi anthu amimba zawo amabwera ku inbox wanga undipasa ulemu waukulu kwambiri kuti mukuchita bwino, chifukwa ndi zosamveka zomwe akuchita Mphepo, ndi zosamveka. Ife pano tili pano kulimbana ndi chipani choyipa chimene cha DPP. Iwo ali pano mu zina la UDF lomwelo kuligwiritsa ntchito molakwika, kumayamikira chipani cha DPP, kumachiteteza chipani cha DPP. Zimenezo ine monga Katakwe ndakwiya nazo kwambiri. Nde ndikukhulupirira kuti aliyense wamvesesa zimene ndayankhulazi. Zilowe m'mapikino mwanumo. Kamundida mundide, ndilibe nanu ntchito, ndilibe nanu ntchito ndithu. Ife tikufuna oyankhulira enieni a chipani cha UDF azichiyankhula chipani cha UDF. Inetu ndidali ku MCP. Ine pa nthawi imene ndidali ku MCP, nditaona kuti kunoko kulibe sogolo langa, ndidachoka. Kulibe sogolo la Malawi, chifukwa ine ndimayankhulira Malawi. Kulibe sogolo la Malawi, ndidachoka ku MCP ja, kuisiya MCP ja, ndikupita ku UDF, ku UDF. Kodi zikanakhala kuti ine palero lino ndikumayankhulirabe chipani cha MCP chija mu zina la UDF, kodi anthu inu a UDF mukanandiona motani ineyo? Mukanati kuti ine ndikufuna chani ku UDF uko? Ndikanakhala kuti ineyo Katakwene ndikumayankhulira chipani cha UDF mmene ndikumayankhulira muja, mbali nayi ndikumachiyankhuliranso chipani cha UDF, inuyo anthu a UDF ena anu amene wakusalirani umbuli inu, amene simukuona ngati kuti ineyo Katakwe ndikulakwisanu, ine mukanandiona bwanji? Mmene mukanandionera ineyomo ndi mmenenso ndikuwaona bwana Richard Mphepo amene akuyamika chipani cha DPP chomwe iwo adachisiya kuti ndi choyipa, ndikubwera ku chipani cha UDF kumayamba kumachiyankhula chipani cha UDF. Ndikukhulupirira kuti pamene pa aliyense waphunzira. Nalipo pano pa Independent Voice Malawi Group. Ine ndi Katakwe, kutikita onse achinyengo, kutibula onse achinyengo, kuswa onse achinyengo, makape onse ofuna kupeperesa anthu a UDF, kwadiula, kwanyesa.